Ngaro atu he tētē kura, ara mai anō rā he tētē kura, ko Kelvin Davis te tangata, ka whakakī i te tūranga o Shane Jones ki runga i te rārangi ingoa o Reipa. Ehara ia i te tauhou ki ngā mahi tōrangapū, inarā hoki i te Whare Pāremata ia e toru tau ki muri. Heoi, he aha ōna pukenga me ōna matawara ka mauria atu e ia ki te Whare Pāremata i tēnei wā. He tīmatanga hou mō Kelvin Davis. Kua kapi te kuaha mō Shane, kua puare te kuaha mōku. E rima marama kei a Davis i te Whare Pāremata i mua i te kōwhiringa pōti. Kei te whakamihi ia i ngā mahi kua oti i a Shane Jones, heoi, nōna kē te wā ināianei. Te mea nui ki ahau, horekau ko Shane ahau. Ko ahau ko Kelvin, e, e hiahia ana ahau te kōkirihia ōku ake take. Nā, ko ēti o aua kaupapa e hiahia ana ia te kōkiri i tana wā poto i te Whare Pāremata, ko te whakapakari i te Tai Tokerau i ngā momo wāhanga katoa, te hiki i te mātauranga Māori, me te whakawhanake i te reo Māori. Heoi, ko Tahi te kaupapa kua titia ki te manawa. Hihana hau ki te tū ake hei kōrero, hei māngai mō a tātou wahine, mō a tātou tamariki kia, kia kore ngai, ngai tāua te, ngā tāne e tūkunahia i ngā wahine. Kei te tū hoki a Davis ki te tūru mō Te Tai Tokerau. Me whakapau ahau i ōku kaha kia, kia mōhio ai rātou e rua ngā tangata e tū ana kei roto i te Tai Tokerau a te mutunga o tēnei tau. Ehara a Davis i te tauhou ki ngā take tōrangapū i roto ia i te whare mō Reipa i te tau 2008 ki te 2011. Hei tērā marama a Davis, tīmata ai. Anzac Pikia, 10.